Oke teman-teman ya, kita akan lanjut ke video yang nomor 2. Kali ini teman-teman ya, ini sudah kita siapkan lagi dari produknya ATV Line Array LA12 yang 12 inci kali 2. Teman-teman ya, tadi sudah kita cobakan pas waktu tadi cek sound pertama di part 1 tadi tanpa mixer, karena tadi kabel powernya juga nggak ada, otomatis full di part 1 tanpa mixer. Yang part 2 ini nanti saya akan menghadirkan buat teman-teman semuanya. Ini nanti ada mixernya dan juga lagu-lagu dangdut yang sudah saya siapkan. Memang nanti teman-teman bisa nilai sendiri bagaimana untuk karakternya. Kalau digunakan ini aku gunakan untuk akustik, kalau digunakan untuk dangdutan nanti seperti apa, teman-teman nilai sendiri bagaimana karakternya. Kalau menurut saya sendiri memang dari segi suara low frekuensinya itu lebih kerasa karena dia speakernya 12 inci, itu yang pertama. Ini kalau kita tanpa menggunakan pemotongan frekuensi DLMS dan lain-lain ya, memang ini real saya hadirkan buat teman-teman semuanya tanpa ada pemotongan frekuensi, biar teman-teman bisa merasakan oh flatnya itu kayak gini. Jadi untuk flatnya tanpa mixer itu seperti yang kita reviewkan tadi teman-teman. Jadi itu saran saya juga buat teman-teman kalau membeli line array ataupun apa ya, kalau nyoba jangan pakai aksesoris dulu. Kalau pakai aksesoris kan mesti sudah di set di aksesoris lah. Kalau aslinya saja sudah enak, nanti kita tinggal set di aksesoris, contohnya DLMS, equalizer ataupun yang lain. Nah neng kono mau kita buat karakter kayak gimana kan bisa, tapi nek dasarnya sudah bagus tinggal diatur-atur di sana tambah bagus itu. Oke ya, ini LA12 dari ATV, ini 12 inci speakernya. Ini 12 inci speakernya, di sini ada driver Twitternya 2 ya teman-teman ya. Seperti yang sudah saya jelaskan tadi. Nah, ini nanti yang satu saya akan gunakan ini sebagai channel L, ini R, jadi ini buat LR seperti itu. Tadi sudah saya jelasin juga spesifikasinya yang ATV LA12. Oke ya, kalau material boxnya sudah sering kita mereview ya, jangan diragukan lagi, dia akan tahan panas, tahan hujan. Jadi teman-teman gak usah takut, neng lapangan wes langsung geber. Oke ya, sekarang lagu yang nomor 2. Aduh, ini lagunya ini dangdutan saya. Nanti aku mau nyoba juga campur sari teman-teman. Kalau digunakan untuk campur sari, kendang campur sari nanti seperti apa, nanti mau tak coba juga. Tapi ini mau saya coba dulu di lagu dangdut biasa, ben teman-teman iso ngerasaknya ini piye to sih. Nyawa mana sih? Loh, enggak, memang piano. Oke teman-teman ya, sekarang saya akan coba dulu. Ini mixer saya, ini saya buat flat, ini kanan, ini kiri sudah flat semua. Ini saya dorong di fader LR, ini L, ini R. Oh, rung dincep nih bro. Wah, serah fokus sih, lapar nih kita. Oke bro, ini belum dimasuk nih bro sampean. Inputnya HP. Saya sebenarnya harus menggunakan Akai, tapi tadi soalnya belum bawa. Yowis, ini pakai seadanya, nggak apa-apa. Seharusnya Akai cek tusuk. Oke teman-teman ya, ini satu buah lagu yang sangat spesial, lagu dangdut buat teman-teman semuanya. Oh, powernya belum dibuka. Oke ya, ini L, ini R. Ini L, ini R. Wah, cesek semetul lah saya. Yuk.
Oh Tuhanku
pedes. Oke teman-teman ya, suaranya begitu pedas. Jadi Twitternya kalau yang 12 inci ini mungkin karena dua kali driver Twitter ya. Itu saya sendiri benar-benar ngerasain tanpa mixer pun Twitternya itu sudah benar-benar up ya, sudah benar-benar keluar. Apalagi kalau kita mixer, kita kasih mixer, kita mixing sedikit. Sebenarnya saya nggak banyak ya kalau mixing saya di sini. Coba teman-teman lihat. Panas ya, karung yupas ya, panas banget. Coba rapet ah panas ya. Oke teman-teman ya, ini pokoknya konten buat teman-teman semuanya, panas-panas rapopo. Twitterku tak EQ segini teman-teman ya, sedikit. Kalau middle tak tambah segini, bass di tengah. Terus yang kanan equalizer 1 kilonya saya naikin dikit sama 16 kilo, lainnya flat. Nah, jadi teman-teman jangan kira engko wah Twitter ini ditambahi wakeh, enggak. Jadi itu cuma tak EQ sedikit aja buat membuat clarity lagu yang saya putar. Ini nanti beda lagu ya beda lagi. Oke, mantap. Panas ya. Oke teman-teman ya, engko kowe manduk kongen yupan ngono share apa? Ini mau tak puterin lagu lagi Campur Sari sekarang. Karena memang nanti teman-teman biar bisa ngerasain di genre dangdutan nih gimana, kalau di genre campur sarian gimana, itu yang paling penting juga. Jadi nanti teman-teman benar-benar bisa ngerasain, oh malah kalau tak dangdutan nih kayak gini hasilnya. Kalau tak buat campur sarian nanti akustik juga ya teman-teman ya. Nanti juga saya akan putarkan kalau digunakan untuk akustikan, digunakan untuk lagu-lagu yang genrenya mungkin lebih cepat lagi nanti seperti apa. Oke, panas banget di sini situasinya panas banget teman-teman. Oke, sekarang lagu yang kedua Campur Sari iki. Aduh. Wes male Mas Job, Rene owe kok gosong tambane ngono. Artis kita itu Mas Yusuf ini. Besok panas banget, Sob. Oke ya, sekarang lagunya Campur Sari saiki. Lagunya Campur Sari dangdut, Campur Sari. Pokoknya lagi nek kendangi piye rasa-rasane nanti teman-teman nilai sendiri hasilnya seperti apa. Pedes ya Twitternya Jan, mantap. Oke yuk, berangkat lagi Mas kameramen. Nanti kita istirahat sejenak karena situasinya panas banget. Oke ya. Sekarang satu buah lagu dangdut Campur Sari saya putarkan buat teman-teman semuanya. Oke ya. Oh, kamu nih. Oke, sebentar teman-teman. Oh, nampaknya HP ini kepanasan. Kesarangan RCK Campur Sarinya Indonesia bersama ARS Sejutawan, Pak Haji Bagus Lucing Dalu, HBS.
nuruti areping ati bareng saiki ketemu ora pamit kaya sinandal letenetes melasi pipiku yen pancen ora tresno kaya kondo sing saja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku yen ngomong ketemu yen pancen ditinggal gawe gelo ati selawase. terima kasih Dek Vivi Violeta Sama Mas ya. Oke teman-teman ya, sekarang kita akan mencoba di lagu genre slodut. Ini slodut teman-teman. Kalau kendang wis nggak usah diragukan. Suara kendangnya plaki, wah, rosopol. Oke, sekarang teman-teman ya, dari Tel A12 produknya ATV yang 12 inci ini, sekarang saya akan nyoba dua box ini wis ngegene wong sak taman nih. Pada nonton di belakang teman-teman ya. Ini sekarang lagu yang slodut, slow dangdut. Teman-teman dengarkan nek tinggal slow seperti apa. Enggak cuma tinggi dangdutan sing genre keras tok. Iki sing slodut. Nanti saya juga akan cobakan beberapa lagu yang spesial terbaru buat teman-teman semuanya. Oke ya, sekarang saya hadirkan satu buah lagu slow dangdut buat teman-teman yang sedang menonton video ini. Menambah henti siksaan rindu
Oke teman-teman ya, itu sudah kita hadirkan satu buah lagu yang sangat spesial. Oke ya, wah keren. Pokoknya ATV TLA 12 itu memang kalau karakternya wis pedes. Di telinga aku sih pedes sih rasanya. Soalnya tadi aku deketin syuting pakai HP seperti itu. Memang lebih pedes banget. Memang karakternya suara itu memang paling juara. Low-nya itu tebal banget. Twitter terutama ya, Twitter itu meskipun nggak kita naikin Twitternya bener-bener kroso, apalagi kalau kita naikin, wah jos. Oke ya, soalnya saya juga baru nyoba ini kalau di lapangan. Kemarin beberapa kali kita nyoba, ada acara sih pernah, cuman saya sendiri kurang fokus kalau nyoba secara seperti ini. Kalau kali ini bener-bener saya menikmati banget, tanpa ada DLMS dan lain-lain, sudah benar-benar bisa saya supakan. Wis pedes neng telinga. Oke ya, terima kasih teman-teman ya. Pokoknya itu terus video kita. Setelah ini saya akan cek soundkan lagi lagu yang versi lain ini teman-teman ya. Oke ya, sampai jumpa.